Ekelekele nsendo abowa senda wanyi senda wanyi senda wanyi ngakushiji pumabakayi sendo abo ndelelwe ungapangi kasungapangi bisuyi lelu ngapangi myele yakusola nayimeto ninganyi wanji mina bibande nganyi wanjishila balumani bakaji ba mugongo mulenga nganyi wanjishila bana senda wanyi sende ekelekele sendo abowa senda wabo. Kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi ni Frank Chola wetu, Chola mwakuji wa Kasai. Ah, Nzambi wanyi. Kasai aka tujibenze bijimu bihita. Bwa kumona kabujimu. Kumpona tufutamba no la ville de Mbujimayi. Hachika chi ville to. Bwa lutufu bahangile bintu bya bunyi. Tujibenze bijimu bihita. Bwa kumona manje lourd. Benze bijimu bihita. Bwa kumona nashe mijilu yetu eyi. An éclairage public bwa lubukola. Bana betu lelu nyijisanga jame kunuleja mushunu buji Kasai kenda kashintuluka. Lelu nyijisanga jabunji kunuleja mamisesu anyi maveni aji ajibubela kabujimbu. Jinuleja lelu musesu wa tulasa twa mwanjati. Jinuleja lelu musesu wa kuya ku stade wetu akashala bonzola. Jinuleja kabji musesu wa kuya ku bonzola. Tumbukila luseka lwa assemblée provinciale benza bo abaya ku luseka lwa Abbé Blaise Kanda. Jinuleja kabiji musesu wa honorable Maurice Tshikuya Kayembe ujibubela kabiji lampadaire yeye musesu hakala tufutu bikila ni avenue ya Munji ko tufutu kaje bonso kalulu. Bala betu batu bafuma ku Tshinsansa ku Katanga balo mundeka banambila bwani déjà nous sommes en Mbujimayi. Nous mona nous ya Malaba. Nous mona mikiji. Kaji Mbujimayi ka wendu shintuluka. Mujimu wa bunyi. Twasakijira koje mukulumpa mfumu wetu bonso. Mfumu wa ditunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo beton. Twasakijira kuti bana betu bonso bavu ba signer contrat eweo. Lelu tuji ni fier wakubikila ni la ville de Mbujimayi. Bwalu tukatumona ko kabujimbu. Kakabunyaka. Tukatumona ko éclairage public. Tukatuna ku mai na shika bibiange kusomba bimpo tukatuna ku mai. Ma quartier campagne. Tuwe tukatuna ko bwa kwenda mfumu wa ditunga to. Tuwe tuji ko bwa kumuvuluija. Bwalu muntu tuhanu moyi. Tumuvuluija. Bwa ni wamanya. Wamanya bukalenga butubujika ni tushale ni chini. Na ngatu tumona njila njisanga. Yenza bo bantu bambaye no tutwakwila Kasai. Tubwa Kasai ku télévision oui, mais koka ku lobbying to en coulisses mbwalu bukola. Na shamu tutetu bena Kasai bihendu bitu bitwafunya, bihendu bitu bitu motiver. C'est bien kimbi bito, mais hadi bantu kwa bumvwa kimi mpoto. Kibwalu kai bana betu ba commenter ntumba lomba bwani kanu commenter mu bito. Bwalu émission idi inshallah. Mbujimayi wa banyu kulengela. Na ngutuka ni bintu ebi bienzeka Kasai Konsu, Lusambu, Kabinda, Loja, Kananga, Chikapa. Luongolo la injila. Nous ba député ba ma province mako ba Kasai. Akuila province yenu. C'est ça la politique. Quand nous yambo franga yenu, quand nous yambo mpaya yenu to ba 1 million, 50 millions, 30 millions. Non. Parlez. Ezai lobbying. Bien sûr lobbying lulu mama kuteme. Akuila kwenu. Ikala ma relation. Quand nous dit wamba même dit sénateur, tchanambiki la ministre tel to. Il faut en Chine même, même dit DG, tchanambiki to, il faut appeler. Comme vous le voyez, hein, nous sommes au lycée Monzadi, sur la route, l'avenue de l'évêché, vous voyez, qui vient fraîchement d'être macadamisée. Nous sommes contents vraiment de la façon dont on a travaillé cette route, l'aspect qu'elle a aujourd'hui par rapport à celle qu'elle avait avant. Nous voyons que voilà, les histoires tournent très bien et nous sommes très contents d'une manière générale de cet aspect, parce que ça fait du beau. Bon, et surtout encore, comme on est pendant la saison sèche ici, vous auriez eu une autre couleur de peau telle, différente de celle que vous avez maintenant. Il y avait beaucoup de poussière, beaucoup en tout cas. Mais aujourd'hui, vous pouvez marcher sans... même si vous n'avez pas ciré, vous trouverez que votre soulier aura toujours son état avec lequel vous avez quitté la maison. Moi, je vois qu'à partir des réalisations concrètes comme ça, il n'y a pas vraiment raison de bailler le président. Nous, d'abord, vous voyez, on chantait Maï, Zembo, tout ça. Vous voyez qu'aujourd'hui, nous avons sur la même route, nous avons déjà de l'éclairage public. Nous avons des poteaux la nuit. En tout cas, si vous, vous avez le temps, passez, passez la nuit, vous verrez que c'est différent de, de l'avenue que vous connaissiez avant. Aujourd'hui, nous avons vraiment une avenue qui n'est pas encore de Mbujimayi d'antan. Nous avons Mbujimayi actuel, Mbujimayi éclairé. Et si jamais ça vient, ça devient comme ça pour toutes les routes, en tout cas, c'est un Mbujimayi qui sera élargi seulement par l'ouverture des routes et de l'éclairage public. Aussi, ça continue toujours comme ça. Vous voyez que je suis très content, très très content par rapport à des réalisations concrètes. Mais si ça continue comme ça, nous voyons ça continue, ça progresse et nous voyons de grandes choses concrètes là. Et nous, il n'y a pas de frein pour accorder un troisième mandat. Hein? Il n'y a pas de frein. Dina dianyi Kayamba Chikunga Anani hani ntangila mushindu vwa ditunga dietu ni chikondo echi mushindu undi mumona njila ili mienjibwa ditunga eli livumwakala mvula ivuiye kumpalego livumwakala dibutuka menemene ne mikidi mihita bunyi hatuli tutangile mu chikondo echi tuli tumona ditunga dietu njila yetu ili tusangisha bya bunyi menemena ni hatu tumona kabili midilu ili yende ilonda njila tunilisanga dia bunyi bwalu kakuvua vumwa kutuenzela bwalu bwa mushindo euto tunilisanga dia president wetu Fatshi Béton bidi wende wenza tunilisanga dia bunyi menemene aha tudi ku alpha kubagulumpani bana tulonga mukanda ku mwabeu référence nanga nanga njila kayo njila wa monseigneur Nkongolu Nkongolu wa Ngoyi muya toni ku kumwanjadi toni ku Blaise jileo kamuvwa mushindu to kuvwa midima ya bunyi bashibele bantu hohu benzelangana benzela bantu malu mabi matamba kati hetu tutangile mpindi ewu tuli tumona njileu udini bukenga bwa bunyi we mwene mufika butuku kwene mwakumanya ni nyeye njile utuvone wa mwanjadi auto. Umweni mbimpa tukala ni bukalenga. Ah, bukalenga bwetu te tudi ni disanga dia bunyi bwa ni bukalenga bwetu butungunuka butungunuka kashirito ni chendele. Ah. Wewe buli mwenye UDPS? Ah, meme ki ndi mwene UDPS di 100. Bili baso ni batunzulu ila njila ili relier ma province etu. Ah. Bumudi bumudi njila wa Lusambu ne Kasai Oriental. Bumudi njila wa Lomami Kapinda Katanda Chilengto ni Kuneko. Et puis njila wa Kalamba Mbuji. Tunyi dishinga jani unzuluka kabidi wakananga ne kananga Mbujimayi. Ah, njila yonsi unzuluka Mbujimayi Mashala njila yonsi ayunzuluka. Bwalu bwa njila iri mwakutuhetesha byakuji. Njila yonsi yomi unzuluka katwa kuikala ni nzala muri tungemu kabidi tu. Ndundu amatale mwino ka mushinga kai muno. Ndundu amatale munemu udini 5000 6500 muri bamba wanjere mufika kuchisale kwa ditu kudia lelo. Kuri bantu benza mvula 30 ni bya hamutwa bakwa benza mvula 18 mukulu. Katu tumwana bya nunku byanzeke to. Kadi lelo manda mwehele musenka bina balwisha anubwani bwalwimpa kabwenze kito. Ah, kadi hatu tumone byende byenzeka mushindo ewu tunidi sanka dia bunyi menemene tunidi sanka dia bunyi. Bwa tetu kuikala ni development muri tunge mbiri bigenge ni tetu bonsu tukwata nkasu tujima. Bari bajima majima manene bajima bari bajima makesa bajima bwa development wa tunge dietu amweneka aya kumpala. Allez, twasagidila. Twasagidila ibana betu. Eyo. Bwalu bwa volere volere ngachiwive mwene muchime chilumbu chinji na chilelu gobongwa chileu ni nzeba ndindo ambilo bwa chilumbu cha mulo chini mwene muchima volere contre sorcier muyibi nandoke bantu abambantu barigema mulo chini mwene muchima mwiba bintu bya bantu mumane mwiba nibya mugajenda we kunungu mulo jenda muri abana ba bantu mumane muri nibende bine balela munda. Bobu kubihata mu misoko yabo. Muloji ni mwene muchima kasamba gende bumungachi mwa chisuku ku plateau de Bateke mu chisuku yo kumutumbe muloji utomesi kumwana mwene muchima mwene muchima utomesi kumwana muloji katiki bali banji kumanyanga ne milimu ivwe maba fika habuyi yekubanga budi kongangana we udi nganyi yeni meme ndi muloji ngangihata bwa buloji ndi mudya bana ni banyi meme bina balela mundemu kati ndi mushala ni mbushi satwe euhembe ni meme ndi muloji mwene muchima wadike mu wonkonkonko ndi mwiba bintu ni bya mugajanyi mugajanyi munyema ndi mushalani bana banyaba mahangile ni tutulu twakubala ndi muhana tonso telesha kumuloji ni mwene muchima kusombe bumuchisuku mukonyisyo we mwene muchima wibi mbujanyi mema hanyi muloji chena ndo bana bebato muloji ni mwene muchima kumvwanga ne kali telesha ichiri muchimu hachiri muchibiri muloji kayuteka buloji hanshi we kakwata mwana wa mwene muchima kubuloji mwana mfwila hanyi mfwila yeyingala matizi kubwasa twabweli mutu usamwa lukenyibwa meno ali amata bintu bihita bunyi biva mwana usama nyime mukongo pasi umva kunyananyi mwene bulunda mwene muchima kwambula mwana kuye nenda kwa mung'anga wabafika mung'anga nyawutanga yeni to mwana ebwagenda usamwa mwabeto kuli kubyanzi bya muloshi tangile muloshi uli nenda mubyanzi kimwanyi kusaya moyo wenda nashi mwene muchima nikalipo mwananyi kuhande ingenze ching'anyi mung'anga wamawo mung'anga kwambile mwene muchima ni ambulani mwana bakateka mweba munzu atwakwata mu desert du matin uhatuka mpindie uye kwa muloshi na usangana muloshi mushiya meso enda abu muntu mulu mufenetere mumushikwambile uiba meso abu muli mwene muchima uye nakweba namone njila wadi sama lya mwana ebewe balunda banyiteleja imemo ho bakalenga dituni ilunga bamwanyiriri bafuafu ni chimanga hwa mwamba yita bakunyana mwene bulunda nandu wetu chintonde teleja kunyana mwene bulunda mukalenga wambula mpindiewu mwana kateka nukwenda kunzu tukwatana mu desert du matin ke mwene muchima kuhatuka mutangila mpindiewu kwa mukalenga muloji nyaufika mumushikwambele ambula meso kumwana mulu mufenetre meso mateka mulwamu bana betu disu leto endilengela ani mudidi kumutwemu lyodi hatulo hamese diteka hamese mwana chintu adisu we mwina muchima kukola moyi kwambule meso kwela mwenda mumpaye kwalukile kwenda kunzu tukwatana mu katrere asengere mwe muloshi mpindi ukadi ufuma mpindi kudilo mushiya meso amu mistika mwabu mu mistika amu ukadi uyini ngangata meso anyabu muntu akumona nawo kwisi kutoka nyauye ni atompala kuchimanu alamika meso usangana meso miba maya nawo muloshi kudi kumhashi kubanga edidila meso ekelekele meso anyi meso anyi mashiya mulu mufenetere mwabe nganyi wangibi meso hey nganyi uri mungiba meso uri mungiba meso mwina kalamba yanyi mukwa mulumba uri mungiba meso mpuka chintontanyi mukwarishi uri mungiba meso nganyi kuri leito kuhanga uri mungiba meso yomwina kalamba mangolanye esho mwa kuchijiba yeye kumona kimumona muntu mumwanda muna yani ndimo kudila nashe mudingala pukuhuka ndimo kumona bantu biyo kunganda muna ye kubanga ididila mudingala nani ayibinga yimiso hey ngani atika kimiso nanga yawa nani ayibinga yimiso nani ayibinga yimiso muyibi nini ayibinga yimiso yekudile mudingala kimumona muntu muyi kumwanda muna nyananyi emangi mwabe ndimo kudila nashe mu français bari biba maiso anya bari mwokala nashe ba français yekubanga ididila mu français qui a volé mes yeux moi laissé mes yeux ici qui a volé mes yeux quelle personne arrive ici pour me voler mes yeux qui a volé mes yeux yani wangambile kimumona muntu muye kumwanda muna bwa meso banya nanyi bine bulundu yani muntu uri mungiba meso uri mwakala nashe wabangile nganyi kudila mwangile yani I spend my hin hin kelekele meso wa volere volere ya muloshi ni mwene muchimei muloshi ni mwene muchima me mwana bone kuna petit pierre mukwakande mwina ntumu wabilo mwina mpenda ita bakubahya mwali wa mwala ba mwasenda wakambila kayemba ni bulungu wakalima ita bakumwene muyi chibondo chabakalanga teleja kunyananyi mwene bulunda atuli twambanga naha kimwene muchima mpindi kuhatuka yufika kwa muloshi yekubanga ili konga muloshi muloshi wetu chiri kudile nchinganyi muloshi wande mwene mwene muchima ni mwene muchima wetu mumushemeso anyi mulu mufenetere mwabeho kumwenye kumwene muchima uli mwiba meso ari kumvona mpindi mwene muchima hendo mugonga wotugenda kani ushiya meso tukamone ni chinyi kutu uyako yeni achikinchi kutangile to hari ni meso mpechanyi meso anyi mwene muchima hendo ni we mwene uri mukolo moyi nyaudile meso memhanyi mwananyi mba mukwatu kuri muloshi kubuloshi kumwenye kumuloshi uri mukwata mwaneo. Umbona muloshi wambile mwene muchimani injini moyo wa mwana mugwa munzu wemu. Yekele ni mweba mpeshanyi mesu ngomona mwabumvu muteka moyo. Yeni ngemutuvu bumvu anganani. Yeni ntuhakanya abantu bonse. Kari na wenze bishi. Umvu muloshi hende mwikala muloshi mukutakana kusinyale mwene muchima. Mwene muchima ubwela munzu muganza kabukula mukantini kabukula. Uyakambula moyo wa mwana kwela mumpaye kwabuva meso wa muloshi. Wolia wakushila muloshi meso kuibini chibakuli cha muloshi chakwali byakuli chivu munzu wa muchilenga chadikema. Yekuhatuka nachi yeni chibakuli nyakasumbisha nokumusoku bweba tuihatamu. Nyakari uye mwakasumbisha chibakuli achi. Moyo mwana ni meso wa muloshi mumpaye. Bino mumusoku bamumwana bomu nyaka. Muntu walu kabiri mwakutukengesha kwatai muntu aho. Mwene muchimene bantu abachiri bamanye kwalukila kabiri lubilu muchisuku. Yeni asambuko chiji magampanda. Luhongo kampanda moyo mwana ni meso wa muloshi bimata muchisuku. Bamulonda banyanga chibakuli ushalani muntu wa chibakuli kubyanza. Yita bakunyana nyene bulunda. Mwino muchimugari musomba mona lujimibula musomba kumaya mungamba munyema muchoko bomuheta batalire nende kumaluka kafika ni kwetu ugari musomba mona lujimibula chibakuli chena chimoyo mwana bimata bintu byonse bwena bimata muloji wakafa mesu kashiri mwino muchimahenda wakafa yenda mwana ndo wakayinyose banyana nyibilu tunemenene kumuchimanye tunemenene kubuloji kibonye ndukonga bimpa banyana nyibinu bulonde wakunemenene kumuchimanyi kubuloji wori mwakusungula ebintu byonse bibiri musango mwanyu lulekele chikwako wanyisi chikwako wemunemenene kubuloji ungambile wemunemenene kumuchima wikele ni muhuyo mwene munene ni bopo kukwata okututuruma kushale kuni mwoyo kariwe obunene bwa bwino bwakabongo chisense budufwile kumututu muloji ni mwene muchima mbana ba muntumwa muri mukulu ni mwakunyi muri mwene muchima hatuka mwakayikiba kimuri muloji pelengwa maanyu mwela akasangu mutondo kila mukolo monde lya bweri ngamila majambo. Mami wangu, mami wangu, mami wangu, yo yo imulembelele mami, mami wangu, eh mwagalanga lelele, ngani wangambile mawane ma, yiri wakabangwe, kalenga litu wanyumema, kabongo wanzebe mawane, chibuyi wakabongo mami, ngani wangambile wadare. Chimanga wanyinyana kayoka wakayoka Alexi Chisope ngani wangambila mama mama mami mimi bakahenda kadya mami kadigadila muchima mami wasirikizari wapenzi mami wandugu wa mama mami ndirishuka yashi yenza imashemalenga mama mami wangu meme mami kabongo wanzebe mawani mbatuta mwane belelo mami munjila wakalasa mami uri balonyi nende mami nyani wa mwagulelelo mami mami wangu mami yo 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 kunga wailunga mami wa nzembera kayembe mami ambila kunyananya njanya mawewe njanya mawewe lelele Jean Pierre weto mami mwisu mwanandwe Felicien Gazari weto ngani wangambile nyananya yangala ibonso nyananya mwetu mubelishike mama aba mukongo ngani wangambile mawane kabongo wanseba ndi wakung'anda nshika kwetu kuba kwa mulumba tetu bana ba mung'anda nshika nashi tetu nituwasa turi fyeri nikubyanza bomwe ngani wangambile nyananya kayemba sakre wanya ngomulumba mungu achilewo mwina mbwa yita bako kayemba wakalonji yita bako etungulengeta ngandu dya mafe delfe wetowe ngota wanyume mama ya mugolu moyi wenowe ngani wangambile lawulawe lawulawu galala ma chimanga chimama chimleyi wetowe ye mukwarishi mwini chimungo walifutintula mfulanga nilituma kubabendelema konga chimleyema mumwelelele George Bush weto kasanso kumanzo bumbu wanye wangu meme mere mama mami wangu meme mami wangu. Nwaleji kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi. Ne Frank Chola, mon petit frère, mais udi vision, une vision munena bua kupropager malu wonso qui se passe kwetu.